cit ka beutôi that, peunjajah nyoe, peunjajah jih. Ya, watée cerita. Nyoe keuh nyang membuat hana lé ureuëng ikot perjuangan. Karena diukur lé soe jih, kiban jih, peue jih, nyang diukur dum. Watée masa wali hana diukur meunan. Karena wali adalah salah sidroe keuturonan Teungku Chik di Tiro, ka beureh laju. Hana payah ukur lé. Karena nyan pola perjuangan jameun turun-menurun jih. Sedangkan era modern hana berlaku lé turun-menurun. Soe nyang leupeng, akai deungoe. Soe nyang carông, akai deungoe. Carông tok hai deungoe. Carông dan leupeng, baru deungoe. Beu tabi, beu tagaji, baru deungoe. Nyoe era nyoe nyang mubawa ureuëng hana lé berlanjut. Maka seunang hana seunang, fase 1976 lah nyang na berlanjut perjuangan dan ramé ureuëng ikot, walaupun nyan sebahagian terpaksa. Nyan ureuëng lam nanggroe terpaksa adu ikot perjuangan. Kon karena nama besar wali, tapi karena terpaksa adu, karena kai sipak itrom-trom inan di sipak yue jaga malam. Yue jaga malam, di padai jaga malam, karena geutanyoe memang sentimen that keu Indonesia, keu sipak i keu Jawa dah peugah, akhé jih ikot berjuanglah sama-sama teuntara u glé. Tapi luwa nanggroe hana berjuang luwa nanggroe. Meunyoe beutôi-beutôi awaknyan fanatik that keu wali, watée na wali luwa nanggroe berjuang. Diberjuang habéh-habésan. Dimeuhabéh-habéh lagée ureuëng lam nanggroe berjuang. Ternyata di luwa nanggroe hana. Maka hana meutamah regenerasi wali. Tok Doktor Jenny karena ureuëng geuduek saja rumoh. Tok Malik Mahmud karena ureuëng nyang berjasa biayai perjalanan wali. Nyang keudua tok, ma nyang laén ho dum hana. Berarti memang hana diikot perjuangan wali. Inoe baru watée ka hana lé wali, watée ka perjuangan ka lagée nyoe baru peugah-peugah. Peugah-peugah perjuangan. Kamoe ureuëng-ureuëng memang beutôi simpatisan, tapi kon ureuëng kerja mati-matian. Hana, di luwa nanggroe hana. Termasuk lôn kan, ureuëng simpatisan nyang tinggai di luwa nanggroe. Hana lam kabinet wali. Kita ureuëng simpatisan. Karena dalam perjuangan wali tertutup. Tertutup jih. Hana geuteurimong barangkasoe, cit nyang jih. Dilek ilée, soe jih, soe keuluwarga jih, kiban jih, nyan dilek. Meunyoe hana sesuai lagée pikeran ulée, hana teurimong jih. Beucarông that jih hana teurimong. Karena perjuangan, gaya perjuangan jameun. Peue tapeusalah, memang nyan cara wali, wali nyang peugah perjuangan. Ya kiban kheun wali, gobnyan pemimpin lah. Pane jih ta yak kheun nyan, meunyoe peureulée nyoe lawat duek droe pemimpin. Lagée teujadi perpecahan si MP GAM ngon GAM. Karena kon ka hana lé sejalan. Hana lé sejalan, maka teujadi pecah. Jadi nyoe keuh lôn peugah persoalan bahwa perjuangan ka berakhir 2005. Ka tamat jih. Game is over, ka tamat. Hana lé, permainan nyan ka hana lé. Nyang keureubeuen ureuëng ka keuh sia-sia. Nyang cok jabatan, cok jabatan. Nyang jeuet gubernur, jeuet bupati. Nyan keuh nyang na masi-asi. Ba nama perjuangan ka teupiléh. Meunan cit DPRA, ba nan perjuangan ka teupiléh. Meunan cit bupati nan ba perjuangan ka teupiléh. Karena memang kekuasaan na bak 1976 yang pernah melawan Indonesia. Nyan nyang na, laén hana. Nyoe nyang lôn jelaskan bak piti nyang lôn peugah haba nyoe, nyoe lôn peuluah. Meunyoe bak piti hana luwah jeuet lôn peugah haba. Ha, bèk teuh hak meukhan-khan. Jadi nyan tujuan lôn peugah piti bahwa perjuangan 1976 nyan ka berakhir bak 2005. Dan di sinan lôn peugah pernyataan, alias game is over, berarti ka tamat permainan jih. Ka game jih ka jih, permainan jih ka tamat. Ureuëng muprang ka hana lé, peugah lawan negara Indonesia hana lé, ka tamat tu. Sampai uroe nyoe tanggai 13, nyan bak piti lôn peugah bunoe. Tanggai 13 buleuen 3, 2025. Berarti tahitung dari 1976 ka 50 thon ka. Nyoe hana lé berlanjut perjuangan. Dari 2005 sampai 2025, 20 thon uroe nyoe hana lé regenerasi nyang melanjutkan perjuangan. Karena pakon? Hana lé ureuëng ikot. Karena ka iteupeue soe nyang dua ikeue. Yusra Habib, ikheun awak Gayo, ikheun awak Gayo nyang ikheun. Oh, tak ikot awak Gayo juga. Entah leumah dan wajah, nyang ikheun. Karena ureuëng nyoe karena transparansi, meunyoe beutôi gobnyan ureuëng peujuang, han geutamong sigoe bak TikTok, ya ikheun. Pakon han dialog ngon tanyoe? Meunyoe gobnyan beutôi na lam peujuangan, meunyoe beutôi, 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 keuneuk kalon toh wajah gobnyan, ya ikheun. Peue kaya gobnyan? Peue le péng gobnyan? Ha, maka hana ureuëng ikot. Jadi han jeuet tapeusalah cit Yusra Habib ternyata nyan setelah lôn kaji. Han jeuet tapeusalah Yusra. Karena ka ikaji inoe. Ka dikaji soe Yusra Habib. Haba tuléh-tuléh buku tok ikheun. Péng 1000 ata lam kantong. Nyan ikheun. Maka hana ureueng ikot. Mai lom, Gurèe Rahman. Soe Gurèe Rahman? Haba geuwoe hantom, nyan ikheun. Geutaturi tangga, geutong ék blah lam TikTok, nyan ikheun. Ka lheueh hana ureueng ikot. Soe lom? Musanna Tiro, ka deuh ata bak TikTok. Lak peue geupeugah, peue tatanyong, peue jaweueb, ya, geulom kan. Inoe ka transparan. Tapi coba, miseujih lagèe Akmal ni. Akmal. Jih ureueng na péng. Ipeugah beutôi, meugok-gok até beuhaba kan. Nyang meunyoe item dong jih keuh, le that awak ikot. Cuma jih item dong keudroe. Nyan Akmal item dong, tapaksa, lôn sering that kupaksa, dong sigoe cok sikap. Ha, ni beu. Abak ilôn hana peureulèe sapeue, hana keupeuntengan sapeue. Nyan hék that memang. Nyang meunyoe item dong lé si Akmal, péng na. Ureueng até peuhaba teugah jih. Ya kan? Nyan langsung ureueng ikot. Tapi han item jih. Nyan ka laén lom. Na péng, ureueng na jih han item. Inoe nyang tem-tem ureueng hana péng. Maka hana ureueng ikot. Nyoe peureulèe lôn peugah. Han sép tapeugah peujuangan nyak pulo-pulo ideologi, Teungku. Hai deungoe lé, kon ata masa jameun wali jeuet. Tapulo-pulo ideologi ureueng deungoe. Inoe kan teknologi. Watèe tapeugah haba teuntang Aceh Merdeka, mani lé kalon. Wajah lé kalon. Beupakè bajèe. Nyoe wajah hana leumah, pane jak ikot lom. Han ikot, Teungku. Maka han jeuet tapeusalah. Adak keu Yusra Habib han jeuet tapeusalah, Musanna Tiro han jeuet tapeusalah. Ya kan? Keu nyang ikot-ikot, nyang keu Seumeutik, keu Teungku Fadlun, han jeuet tapeusalah. Karena dinilai hana péng. Sidroe hana péng nyan. Payah preh gib gob jok. Akibat cara teukeunong peugah peujuangan. Payah kumpôi bak TikTok, bak keudè runcit gob untuk woe kirém tiket. Kiban cara teukeunong peugah peujuangan. Maka lôn peugah syarat peugah peujuangan adalah phôn mani. Nyang keudua carông, nyang keulhèe beuhe. Nyan barô jeuet peugöt peujuangan. Ci ulang, ulang. Syarat peugöt peujuangan sidroe-droe ureueng dong ikeue, lhèe boh beuna dalam diri awaknyan. Mani, péng, beuleu. Beuleu péng. Beutôi-beutôi peungusaha rayeuk. Perusahaan keunoe perusahaan péng triliunan. Nyan dideungoe. Adak beubrok wajah dideungoe. Pane brok wajah mau ureueng ka lheueh péng. Macam dicet keudroe kan. Mani pun. Nyang keudua carông, bèk lheueh péng tok. Beucarông. Hai ureueng ka na péng, carông keudroe. Penting péng na, carông keudroe. Berarti mani and carông lhèe beuhe. Nyoe han jeuet tapeumuncul beuhe ikeue, Teungku. Han jalan beuhe ikeue. Péng, mani lé. Mani dilèe di depan. Kon jak peugah péng 1 juta, 2 juta, na péng 1 miliar, han jalan buet. Péng 1 triliun, 2 triliun, 10 triliun, 100 triliun. Watèe dikorupsi di Indonesia, 1000 triliun sidroe-droe ureueng. Nyan barô jeuet tapeugöt peujuangan, Teungku. Kon tapeugöt peujuangan ngon ié babah putéh han jalan. Kon tapeubloe ideologi, takirém péng bak gob han jalan lé inoe. Han jalan, Teungku. Nyoe harôh neupaham. Nyan ureueng-ureueng peugah bak TikTok, masôk lôn, bèk neupeugah keu gob tok. Lôn han jalan, Teungku. Nyoe keuneuk woe u Aceh, no money. Keuneuk peugah peujuangan. No. Bèk deka-deka keu galak-galak. Preh lé dikirém paoh i gob sineuk. Preh lé dikirém peue-peue nyang galak di gob. Han jalan, Teungku. Nyoe jameun-jameun han sép ngon jak pulo-pulo ideologi. Ideungoe untuk mangat teungeut, hana meulalè. Cerita aju. Tapi untuk dia ikot hana lé. Nyoe bukti ka 20 thon. Nyoe 20 thon ka bukti. Mani, carông, barô beuhe. Nyoe peue péng tan, carông tan, beuhe tan. Dak peugah-peugah deka-deka, pane ureueng ikot. Man lhèe boh nyan hana. Man lhèe boh nyan hana. Jadi nyoe keuh nyang teujadi. Maka lôn peugah, meunyoe lhèe boh nyoe hana, han jeuet jak buet, Teungku. Kiban cit mita lhèe boh nyoe ilèe. Berarti nyang na lagèe takuasai dilèe jeuet keu gubunur. Nyan ka na mani gubunur. Nyitim. Ka na péng awaknyan. Oh, bajèe jeuet keuti-keuti, pakai dasi, pakai jas. Ha? Hana bèrèh bai peugah bèe. Penting Péng, péng, money tu. Berarti beuna kekuasaan. Nyan lagèe gubernur, kana kekuasaan. Nyan hana meusti carông, asai kana kekuasaan nyan. Carông. Geurôi, tiep-tiep carông geurôi. Nyoe geutanyoe tapeugah carông, nyoe keu peue kureueng carông? No money, gadôh carông. Dihina, dicaci tu. Wah, bina, bebe dicaci. Hai takirém gip di nyoe. Tingkah hai takirém gip ka dicaci. Nyoe lôn peugah lôn. Kon salah ureueng caci nyan. Beutôi ka na. Peue peugah deka. Péng keureuleuet bloe rukok dah. Peue peugah-peugah deka. Adak tapeugah ideologi tajam that ju. Hanjalan. Mai apa? Ikei kupeugah je, gaya je kau. Daripada kuseungam. Kupeugah. Cit ka ureueng peugah hana ureueng ikot. Kupeugah cit. Alèh huköm nyan jeuet tamita jabatan tu bak gubernur atau kiban. Hana cara laén. Karena setelah taevaluasi, hana cara laén tu. Meunyoe peugöt peujuangan, lhèe boh keukuatan beuna. Phôn, aci ingat. Aci ingat lé, peue nyang phôn. Ci tuléh dah. Peue nan simak. Ci tuléh lé. Phôn peue? Bak diri ureueng droe. Meunyoe peugöt peujuangan, péng, ya, ka berarti na simak. Solo, ci, peue nyang keudua peue? Bèk galak that deka, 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 hai takhém. Ikei ka habéh reubah peugah deka, deka. Karena itu han sipéng. Na bacut habéh laju. Hana beutahan meusithon. Phôn pul mani. Jai ka beutôi, jai ka beutôi dah. Peue lom? Alexander, ci tuléh lom, peusaboh teuk peue? Sang laén hana payah peugah. Yang penting money yang paling full money, yang beutôi full money, strong money tu. Strong money. Nyan bila peugah. Maka ureueng-ureueng nyang peugah bak TikTok nyoe, padahai cang geunoe cang model teuh na awak ikot. Hai ureueng preh gip, na ikot. Hai ikot. Hai ikot. Karena kai teupeue, nyang ijok gip, gop jih iPhone mantong kosong. Ho ka gip. Kai tuka. Ya, hai nyan, hana meudaleh jih kan, apresiasi keu hana meudaleh. Tapi, hansip. Hansip meunan jih. Beuna beutôi-beutôi geutanyoe sidroe pengusaha sukses. Clipper. Ya, Clipper carông. Ha? Geutanyoe beuna pengusaha lagèe awak Jakarta inoe, awak Indonesia, itée korupsi 1000 triliun. Nyan meunyoe dipeugah peujuangan, tasewa yue awak teumimbak yue. Hana payah jak meurampok ilèe. Sithon dua thon wayah ék tapeugaji. Nyan barô ék tapeugah peujuangan teungku. Meunan cit luwa nanggroe, kon tinggai bak rumoh gob. Kon tasewa plet keucil, saboh rumoh yue tasewa. Watèe dikalon di awak tasepat sewa rumoh, bisnismen tu. Ureueng kaya juga. Nyan neugara meugok-gok yue. Nyan Australia taba péng, 1 triliun taba péng. Bak nanggroe nyan. Meukeuntam barang jidukong. Meukeuntam barang jidukong. Nyoe tajak tamita keureuja bak awaknyan. Kiban jak dukong nyoe. Nyoe lôn bongkar bacut cara berpikir. Maka meunyoe peureulèe peugöt peujuangan kon ideologi neutanom, péng neutanom. Péng neutanom. Kon ideologi. Ideologi gampang that jih, merdeka tok ideologi, pat ka raya that ideologi. Merdeka pisah droe pada nyan keuh ideologi. Hana laén-laén ideologi jih, nyan tok ideologi. Ideologi nyan kan gagasan jih, ide jih, nyan ideologi. Pikiran jih. Nyang na saboh tujuan nyang rayeuk nyan keuh ideologi. Peue tujuan rayeuk? Merdeka, nyan keuh ideologi. Untuk mencapai nyan, untuk mencapai ideologi berhasil tu péng, carông, jaringan. Kon nyan jih. Oh, nyang ulang-ulang kamoe saboh bansa nyang hebat, nyan kon ideologi, sejarah nyan. Nyan sejarah nyan. Geutanyoe ureueng lawan ngon Belanda jih, nyan kon ideologi nyan. Nyan sejarah. Ideologi peue? Gagasan ide untuk tapeumerdeka Aceh, nyan saboh ideologi. Bahwa hanjeuet lé tateurimong Aceh nyoe di dalam jeuet saboh provinsi, nyan ideologi keuh. Beujeuet saboh negara. Cuman kiban cara beujeuet saboh negara? Mani. Carông, beuhe. Untuk membentuk perlawanan dengan nyan kheun ideologi. Kon ideologi yue meudoa-doa bak gob. Kon ideologi tapeugah ateueh bansa nyang hebat, bansa hebat ateueh rhueng donya. Nyan kon ideologi, seujarah ata jameun. Nyan seujarah. Wali watèe geuceurita nyan seujarah. Geutanyoe, Pak Wali, saboh bansa nyang lawan Beulanda jameun watèe masa Abu Chik lôn, Pak Wali, Teungku Chik di Tiro. Nyan geulawan Beulanda, ék jikuasai tok Kutaraja. Ya, nyan gaya Wali. Nyan jameun, kon ideologi nyan. Nyan seujarah ada geuceurita Wali. Nyang ék dikuasai tok Kutaraja, lheueh nyan sinan dipeukheun di Aneuk Galong, di gampông Aneuk Galong nyan ka geupeugöt rumoh Teungku Chik di Tiro sinan beukumpôi untuk use Beulanda. Nyan seujarah, kon ideologi. Toh nyang ideologi? Gagasan, ide, pikeran nyang rayeuk, saboh keukuatan untuk tujuan nyang rayeuk, nyan ideologi. Iya, parlente berpakaian mewah dan wangi. Ya, betul, betul. Nyoe tapeugöt peujuangan. Tiep malam tap-tap layar. Share-share, bagi-bagi, kirim-kirim. Memang ka ilham. Nyoe ilôn kupeugah tok, kan. Ilôn hana lé kupeugah pasal peujuangan, hana meudaleh. Jadi lôn hana kudong, lôn ka kumaku keudroe, hana mampu lôn kupeugah peujuangan. Karena no money, ka lheueh tapeulaku peuet goe lé gob, gob ka selesai, ton, keuribah teuh peue-peue nyang na keuribah teuh, keumah teuh peue-peue nyang na. Nyoe ideologi sesat itu. Ureueng-ureueng nyang hana péng peugöt peujuangan nyan ideologi sesat itu. Ureueng-ureueng nyang hana carông peugöt peujuangan nyan ideologi sesat itu. Ureueng-ureueng nyang hana beuhe peugöt peujuangan nyan ideologi sesat. Kon saboh gagasan untuk tercapai peujuangan nyan kheun ideologi sesat. Peugah-peugah tok, deka, deka, nyan ideologi sesat. Nyan rupa. Maka meunyoe peureulèe peugöt peujuangan lôn peugah, peugöt perlawanan. Nyan kon beuhe. Nyoe hana beuhe, hana teu'oh peugöt peujuangan, tamuprang ku. Maka sinan peureulèe beuhe. Meunyoe hana péng, kiban cara tabloe seunjata? Peureulèe beuna péng. Meunyoe hana carông, kiban cara taplueng luwa nanggroe untuk tamita sokongan internasional? Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Karena hana lé ureueng beuhe. Maka deka-deka nyan ideologi sesat ketika beutôi-beutôi hana beuhe. Lheueh tapeugah lawan Indonesia, langsung tung, tung, tung. Nyan barô ideologi. Tép-tép layeue kirim-kirim. Nyan nyang na. Pane na jalan buet. Han jalan. Han jalan. Lôn ka lheueh kurasakan, lôn ureueng tuha ka. Dan peugah-peugah deka-deka nyan. Nyan peureulèe. Tadi kalau nyang luwa nanggroe, ya, lakèe meu'ah. Nyan saban lagèe lôn peugah keudroe cit. Bèk deuh, cuman di lôn na kubalek kata-kata bacut. Nyan biasalah. Na ureueng jok gift-gift nyan kheun apresiasi. Na ureueng kadang-kadang keuneuk bayeue kupi hana cara jok ngon gift nyan na. Tapi neukalon teuk ureueng luwa nanggroe. Awaknyan kon na péng ladum nyan, na keureuja teutap ladum nyan. Ya kan? Tapi watèe ék lam keumah tok ateueh krim lagi kai tukar. Padahai awaknyan jeuet jijok keu ureueng-ureueng nyang na di Aceh meusti. Jeuet jijok ni kan. Karena awaknyan meunyoe beutôi, awaknyan memang beutôi-beutôi na prihatin keu teuntra-teuntra nyang mungkin lam keumah ngon rukok itan. Nyan sebahagian rukok itan. Nam deh deungon awai, nyoe hana, iteurimong, itelepon mantong nol. Lucu lagèe lah. Peugah tiep malam deka. Nyoe pun saboh. Nyoe lôn barô kuteupeue basa-basa nyan. Alèh soe peugah uroe nyan. Teungku Patlun, level mantong nol. Tiep malam kirim gift ikot, level mantong nol. Kiban cara mereka, hana tusoe peugah nyan. Barô tinggai droe, sampai ka malèe aku. Nyoe ka malèe aku bit. Ya kan? Nyoe beutôi-beutôi ka malèe. Tapi saboh sisi, memang kadang-kadang geutanyoe nyan kon apresiasi. Ban hana tatuka tabloe rukok sigoe-goe kon ka. Ata pemberian gob hana gob cit, ka meunan, dia kon tapeuék level tu. Tapi kan saboh sisi meunyoe awak i luwa nanggroe nyan hana alasan, ya tuka, ya bloe rukok, ya péng leubeh. Meunyoe awak lôn, meunyoe tanyoe jeuet lah, meunyoe lam nanggroe. Na alasan nyoe kuat tabloe rukok lagèe lôn, kuat bloe rukok tu. Bloe makanan nyan. Nyan lagèe-lagèe nyoe bloe makanan. Nyoe kon makanan saboh sineuk bungong nyoe. Ya kan? Ya, nyan korma. Kon saboh, kon sineuk bungong dah bloe korma nyoe kan. Ha, tapi arti jih deungon na apresiasi ureueng droe, na lah tanda menghargai. Jadi meunyoe lôn nak memang hana kupeuék level. Walaupun meunan hana nol lawét, hana nol cit, na cit tabagi keu gob bacut-bacut. Karena watèe korma droe ku uroe nyan, ka diboikot, ka diblok. Hana kutu'oh deh, hana kutu'oh cok nyan, kan? Nyoe watèe ata nyoe ka kutu'oh. Hana kupeuleueh angén lé. Hana kupeuleueh angén lé. Asai na, asai ka meusaho sigoe minggu lé, kan? Cok lé bacut. Ai, rupa dia boleh peugah, mana roh dia bak kabeh ada roh, kon bacut meuliara dia. Lah cok saboh bungkôh rukok juga tadi mati kon jeuet. Geumeulaleh memang saboh rukok, saboh bungkôh. Oke, nyoe ulang lom ata piti. Nyoe masalah ureueng berjuang. Nyoe serius lôn peugah haba. Takot nyang bunoe rekam-rekam, that paléh awak nyoe. Nyang ata kumuayang-muayang nyan keu rekam tu. Singoh kali takalon nyan, nyan keuh ban perjuangan 1976. Nyan ban kurang. Uroe nyoe nyang tri-bri rakyat, nyang mangat setingkat petinggi dan panglima. Nyan hase perjuangan 1976. Nyang tri-bri tanyoe. Nyang tri-bri tanyoe. Nyang abéh peue-peue nyang na geutanyoe. Nyang abéh teuh peue-peue nyang na geutanyoe. Nyang mangat petinggi dan panglima. Nyoe keuh hase perjuangan 1976. Seumusti jih, meunyoe lagèe nyoe ka keujadian parah di Aceh, seandai jih na regenerasi wali nyang peugah-peugah perjuangan wali, ka ibeudôh inoe. Nyang seumusti jih nyang peugah droe panglima-panglima prang, ka ibeudôh imuprang lom. Ternyata hana. Berarti memang konyol perjuangan 1976 nyoe, hase jih. Hana regenerasi nyang beuhe. Hana regenerasi. Hana. Konyol that memang. Abéh konyol. Abéh konyol. Na cit bayangkan ka 20 thon ka. Nyan ban kondisi Aceh, hana lé ureueng nyang peubeusu beudé sineuk. Hana lé. Hana geurakan rakyat meusigoe takalon, kecuali nyang lôn peujak-peujak, laén hana. Hana. Nyoe ban lôn peugah. Nyoe ban hanco. Hana teucetak regenerasi. Ata 1976. 20 thon ka. Aci sigoe. Meunyoe beutôi-beutôi ureueng peugah-peugah deka nyang serius fokus, jak tapeugöt geurakan rakyat sigoe. Jak tapeugöt geurakan rakyat sigoe. Bupeunoh ban Aceh. Hana kan? Hana di program, hana beuhe. No money, no beuhe, no carông. Pane mah. Kadang nyoe money menentukan beuhe dan carông. Nyoe wajah ayat peuleumah. Wajah ayat peuleumah. Bèk ya peugah ya dong ikeue. Lagèe lôn dong ikeue. Wajah ayat peuleumah. Kiban cara? Bèk tayue muprang lom nyang harôh imat beudé, harôh éh lauteun, nyan tayue geurakkan revolusi rakyat hana soe tem. Nyoe bak peugah deka, deka dong bak garéh. Nyan tageurakkan keukuatan rakyat sigoe tagom droe ban Aceh meumeujuta hana soe tem. Karena no money. Karena ureueng nyang pakat no money. Ureueng nyang pakat hana beuhe. Ureueng nyang pakat hana carông. Oh, carông, han sép, meun carông tok. Money, beuhe, carông, lhèe boh. Nyan baru ureueng item. Maka nyoe geurakan nyoe hasil jih. Perjuangan 1976, nyang kaya-kaya laju, nyang meuteugoe-meuteugoe meuyuh. Nyoe keuh hasil jih. Deka, deka tiep malam, karu tiep malam, hana pri-pri. Nyang mangat-mangat laju. Nyoe nyang teujadi hase perjuangan 1976. Aduh. Tak sedih, ya. Tép-tép layu, tép-tép layu, share-share. Oh, ka hana troh-troh awak sultan goe, sultan muda, jak lewat keunoe. Abah hana troh, hai tapeugah abang.